Se mangc deix naaiv online, yie laengz zingh camv jienv daaih mbuo mienh muoz-doic. Se yie oix bun mbuo mienh muoz-doic jangx taux deix mba'hnoi, wuov norm อาทิตย์ wuov, duqv mbuo jangx duqv mbu'ziex joux laaix njiec zunh doz yiem naaiv bun mbuo wuov deix waac mbuo maaih ziex dauh jangx duqv nyei mv bei oc. Se gorngv mbuo haaix dauh jangx duqv nor, tov mbuo sung buoz. Jangx duqv yietc dauh oc. OK. Mbuo aqc deix nyei maaih deix mbuo jangx duqv gorngv maaih seix liuz, ninh gorngv zunh Tin-Hungh doz gorngv taux mbuo nqa'haav laai maaih dauh janx butv cancer yuoqv nqorngv, nqa'haav laai ceix daaih hiuv duqv gorngv jangx taux gorngv hnamv mienh ni, hnamv Tin-Hungh ni oc. Zaih haic, mbuo jaa-ndaangc mbenc nzoih hnamv mienh nyei jauv, hnamv Tin-Hungh nyei deix hnangv ih zanc nor. Se laengz zingh nduov, laengz zingh Tin-Hungh nduov, mbuo mienh muoz-doic nor, taux naaiv nor mbuo gorngv taux deix nyungc baav mbuo mv horpc zuqc nyanc, mv baac nyungc baav mbuo horpc zuqc nyanc nyei jauv oc. Mbuo Yesu mienh zinh ndaangc loz-hnoi mbuo loz buoqc zaangc nyei jauv. Loz-hnoi mv gorngv buoqc zaangc nyei jauv, mv baac loz-hnoi mbuo mienh sienx nyei jauv. Zinh ndaangc ninh mbuo gorngv taux mbuo maiv horpc zuqc nyanc nyei jauv, ninh mbuo njaaux taux fu'jueiv, domh mienh njaaux taux fu'jueiv nor gorngv, mbuo m'jangc dorn, mbuo maiv horpc zuqc nyanc jai nyei nyiuv. Ninh heuc chicken feet. Jai nyei nyiuv se weic zuqc se gorngv haaix dauh nyanc liuz, fiev nzaangc maiv nzueic. Liuz nor mbuo mouz dauh mienh mbuo haiz oix fiev nzaangc nzueic nor, mbuo mv duqv nyanc jai nyei nyiuv. Yie nor, yie daaih jangx mv duqv mbu'ziex norm nyanc norm baac yie daaih fiev nzaangc mv nzueic. Se nziex nyanc norm baav maiv yaac mv bei, mv baac fiev nzaangc mv nzueic, mv baac se hnangv nor. Liuz nor gorngv m'sieqv dorn nor, hnangv nor, m'sieqv dorn nor oix zuqc mv duqv nyanc jai-zuih nyei ndopv weic zuqc bun ginh lamh baeng maiv jienv. Wuov ginh lamh baeng se mbuo lunx deix nor mbuo mv hiuv duqv, mv baac ndoh jienv naaiv zaux oc. Weic zuqc wetv ndau ziangh hoc nor zuqc ginh lamh baeng oc, zorqv zaux naaic zorqv ga'naaiv beu jienv naaic, gorngv hnangv beu jienv aqv, zanc zanc lunc. Liuz nor, m'sieqv dorn nor mbuo mv duqv nyanc jai nyei ndopv oc. Yie da'miangh nor, yie wuov deic-bung nor gauh kouv deix. Hnangv haaix yaac baac. Liuz nor, ninh mbuo gorngv m'jangc dorn yaac fih hnangv nyei, heuc mv duqv nyanc jai nyei m'nqorngv, weic zuqc se gorngv haaix dauh nyanc, wuov dauh mienh mingh haaix yaac zuqc mungz fiou m'zing nor. Maaih norm hnoi yie yaac za'gengh nyanc nyei, wuov norm hnoi naaic wuov weic zuqc ninh mbuo daix camv cung mingh nor, yie nyanc. Nyanc liuz nor, hnangv nor, m'ndorm jiez sin daaih yaac maiv nangc nzaaux hmien, benx mingh nor gengh mungz faaux fiou, fiou nyei m'zing camv haic. Mv baac nzuonx daaih longx hnamv se maiv zeiz gorngv weic laaix yie nyanc naaiv norm jai nyei m'nqorngv mungz fiou nyei m'zing, mv baac weic zuqc yie maiv nzaaux hmien, benx maaih m'zing nqaiv la'haaix, mungz daaih fiou se weic hnangv naaic. Yie ganh hnamv cuotv daaih se hnangv nor. Mv baac maiv zeiz gorngv weic laaix naaiv norm jai nyei m'nqorngv yie nyanc liuz mungz cingx daaih fiou nyungc, maiv zeiz. Zuqc mv nzaaux hmien benx oc, m'zing nqaiv camv, mungz daaih lorz nyanc lorz hopv mbuo nyei m'zing ndiev hnangv nor, mienh muoz-doic. Mv baac mbuo gorngv taux mbuo sienx Yesu mienh, mbuo buatc, mbuo gorngv taux gorngv nyei, mbuo mv horpc zuqc nyanc. Ninh gorngv Yesu mienh, ninh gorngv maiv horpc, horpc zuqc gec nyei oc, horpc zuqc gec, maiv horpc zuqc nyanc nyungc baav ga'naaiv. Maaih nyungc baav ga'naaiv mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv mbuo zuqc gec, mbuo mv horpc zuqc nyanc nyei. Yiem naaiv Gong-Zoh sou mbuo buatc, wuov zanc mbuo dieh fingx mienh mv gaengh sienx Yesu. Dieh fingx mienh mv gaengh sienx Yesu mv baac nqa'haav daaih liuz nor, maaih Bide mbuo ziex dauh maaih mienh, Filipv mbuo cuotv mingh zunh doz bun taux dieh norm, dieh fingx mienh, dieh norm mungv mienh maaih sienx Yesu mienh camv nyei. Cuotv daaih sienx Yesu nyei ziangh hoc liuz nor, buatc duqv zipv Singx Lingh, duqv zipv Singx Lingh hnangv ninh I^saa^laa^en duqv zipv nor. Mv baac dieh fingx mienh nyei leiz ninh mbuo maiv hiuv duqv gorngv hnangv nor fu-sux Tin-Hungh. Mv baac ninh mbuo njiec ndiev Ye^lu^saa^lem mingh caux jiu-baang mienh gox gong-zoh mbuo, Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo ziex dauh mingh Ye^lu^saa^lem naaic caangh laangh horpc daaih gorngv oix zuqc fiev fienx bun taux nyiec nyei mienh, bun taux mbuo, bun taux Janx. Gorngv taux gorngv mbuo maiv horpc zuqc nyanc nyei ga'naaiv. Liuz dongh naaiv norm ziangh hoc cingx gorngv mengh mv deix leiz se weic bun taux mbuo dieh fingx mienh, mv zeiz I^saa^laa^en, mv baac I^saa^laa^en yaac fih hnangv nyei longc. Yiem naaiv mbuo mangc Gong-Zoh sou 15 zaang, mbuo buatc yiem 19 yiemc mingh ninh gorngv taux dongh deix ninh gorngv, Yaakopv aengx gorngv, Ziux yie mbuo mangc, mbuo maiv horpc zuqc zoux haaix nyungc weic bun daaih lorz Tin-Hungh nyei mienh wuov janx aqc haic. Ninh gorngv, Mv baac mbuo oix zuqc fiev fienx bun ninh mbuo gec maiv dungx nyanc. Ninh gorngv, jiex ziec mienv miuc-fangx ziouc bun maaih uix nyei ga'naaiv, maiv dungx bun ninh maiv luonx horngc nyei sic, maiv dungx nyanc naeqc jaang daic nyei saeng-kuv orv, yaac maiv dungx nduov nyanc nziaamv, weic zuqc loz-hnoi taux ih zanc yiem norm-norm dorngx orqc, maaih mienh zunh Mose nyei leiz. Norm-norm dorngx dingh gong maaih mienh yiem wuic dorngx orqc. Ninh gorngv taux doqc ninh nyei leiz-latc, mbuo buatc doqc jienv njiec mbuoqc hnangv nor. Weic zuqc norm-norm dorngx, gorngv taux nqa'haav hingv norm-norm dorngx maaih mienh doqc Mose leiz-latc ni, maaih mienh doqc Ging-Sou ni, maaih mienh zoux haaix nyungc ni. Gorngv taux mbuox taux mbuo Yesu mienh naaiv deix jauv mbuo mv horpc zuqc zoux, maiv horpc zuqc nyanc. Mv horpc zuqc nyanc maaih haaix nyungc? Yiem naaiv maaih yietc i ziex nyungc. Ninh gorngv da'yietv nyungc, maiv horpc zuqc nyanc nziaamv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo Yesu mienh dongh deix Ging-Sou ninh gorngv mbuo mv horpc zuqc nyanc maaih nziaamv, nyanc nziaamv. Hnangv nor nyanc nziaamv, ninh gorngv taux nyanc nziaamv naaiv, ninh mbuo fiev daaih dongh deix Tin-Hungh nyei waac, fiev daaih njaaux taux mbuo sienx Yesu mienh weic duqv longx nyei jauv, mv duqv nyanc nziaamv. Hnangv nor mbuo buatc zinh ndaangc, mbuo zinh ndaangc yaac njaaux nyei. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu wuov zanc ninh mbuo gorngv nyei, gorngv taux nyanc nziaamv nyei jauv. Ninh mbuo gorngv nziaamv-nyiemz mbuo nyanc mv duqv, weic zuqc hnangv gorngv nziaamv taux jienv wuov orv ciouv daaih benx baeqc wangc wuov nyungc, nyanc mv duqv. Mv baac nziaamv-zuoqc nyanc duqv nyei. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou ninh mv gorngv taux zuoqc fai gorngv taux nziaamv-nyiemz, gorngv taux nziaamv hnangv. Mbuo maiv horpc zuqc nyanc. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv horpc zuqc nyanc nziaamv oc. Ninh gorngv dongh deix Ging-Sou mbuo buatc da'nyeic joux waac ninh gorngv maiv horpc zuqc nyanc ziec jiex miuc-fangx caux ziec jiex mienv nyei ga'naaiv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo Yesu mienh maaih ziangh hoc mbuo maaih gorx-youz camv nyei, maaih ziex norm, ziex buonc mbuo nyei gorx-youz doic, ninh mbuo cingv mbuo mingh nyanc hnaangx, ninh mbuo heuc mbuo mingh nyanc hnaangx, caux ninh mbuo nyanc hnaangx nyei ziangh hoc, mbuo ganh Yesu mienh se gorngv mbuo mengh baeqc mbuo zuqc hnamv, mbuo zuqc mengh baeqc gorngv ninh mbuo nyei lai-coix naaic, ninh mbuo ga'naaiv nyanc naaic, mbuo zuqc pikv, mbuo zuqc pikv ninh mbuo ga'naaiv nyanc naaic mangc gaax haaix nyungc dongh wuov ninh mbuo maiv ziec jiex mienv wuov nyungc. Mbuo nyanc duqv nyei, mv baac mbuo hiuv jienv mengh mengh nyei dongh mv deix ninh mbuo ziec jiex mienv nyei ga'naaiv ninh mbuo zuqc simv nyei, mienh muoz-doic. Naaiv weic zuqc hnangv nor zoux se weic Tin-Hungh mbuox ziangx mbuo. Tin-Hungh mbuox ziangx mbuo gorngv hnangv nor zoux horpc Tin-Hungh nyei eix, Tin-Hungh oix nyei jauv hnangv nor. Tin-Hungh korv-lienh mbuo, zuoqc mbuo cuotv daaih se weic zuqc hnangv nor. Tin-Hungh maaiz mbuo yiem wuov mienv nyei buoz-ndiev cuotv daaih, yiem mienv nyei mbu'ndongx cuotv daaih weic zuqc se gorngv mbuo nyanc ziec mienv nyei ga'naaiv, mbuo maaih buonc. Mbuo nyanc deix ga'naaiv mbuo maaih buonc caux jienv ninh mbuo mi'aqv. Liuz hnangv ih zanc nor weic zuqc mbuo zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh ziangh hoc, mbuo yaac hnangv nor zoux, hnangv nor nyanc, hnangv nor hopv caux ninh mbuo. Mv baac ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, mbuo zuqc leih nqoi mv deix jauv, mbuo zuqc bieqc hnyouv taux mv deix sic gorngv Ging-Sou mbuox mbuo mv duqv nyanc. Liuz mbuo nyanc, mbuo haih maaih norm fiem-fingx yiem jienv mbuo nyei maengc, gorngv taux mbuo caux mienv maaih buonc. Hnangv nor mbuo mv baac biaux mienv aqv, mbuo aengx nyanc nor mbuo haiz maiv horpc, maiv horpc mbuo Tin-Hungh njaaux nyei waac bun mbuo. Ninh gorngv taux naeqc jaang daic nyei saeng-kuv orv. Mv baac mbuo mienh waac gorngv naeqc jaang daic. Mv baac Janx nyei waac ninh gorngv mbuo fingx naaic saeng-kuv dongh naaic mbuo mv daic cuotv nziaamv. Mbuo la'guaih niouv jaang daic ni, mbuo guaih wuotv ninh nyei jaang daic nyei saeng-kuv orv hnangv nor zoux yaac baac, dongh wuov saeng-kuv daic mv baac corc se maaih nziaamv yiem jienv hnyouv nyei wuov deix naaic, dongh deix naaic mbuo zungv maiv horpc zuqc nyanc. Ninh gorngv taux dongh deix saeng-kuv mbuo zungv maiv horpc zuqc nyanc aqv. Mienh muoz-doic, naaiv naaiv jienv nyei bun taux mbuo mengh baeqc taux ninh gorngv hnangv nor naeqc jaang daic nyei saeng-kuv orv, oix zuqc gec maiv dungx zoux maiv luonx horngc nyei sic. Mbuo mienh se maaih mv diuc jauv gorngv taux mv luonx horngc, mv norm waac se benx hlo nyei. Benx hlo nyei, maaih ziex nyungc zorpc jienv, mv baac ninh gorngv mv luonx horngc. Maaih dongh deix jauv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc gec nyei. Gorngv taux nyanc hopv nyei jauv, gorngv taux luonx horngc nyei jauv, gorngv taux mbuo zoux nitv Tin-Hungh nyei jauv, gorngv taux mbuo gan Tin-Hungh nyei leiz. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc dongh deix Ging-Sou ninh mbuox mengh mbuo gorngv taux mbuo zuqc gec nyei jauv oc. Maaih deix ziangh hoc se gorngv mbuo mv gec, Se gorngv mbuo mv gec mbuo mv jangx duqv nor, se mbuo daaih dorngc mi'aqv oc. Hnangv ih zanc nor mv baac Tin-Hungh oix bun mbuo jangx duqv taux gorngv mbuo Yesu mienh horpc zuqc nyanc nyei ga'naaiv. Nyanc se longx nyei. Ninh gorngv taux se gorngv mbuo nyanc se nyanc duqv nyei, mv baac nyanc liuz hnangv nor, yiem jienv mbuo ga'sie dorngc jienv mbuo. Ninh gorngv nqa'haav hingv Tin-Hungh hnangv nor, ninh bun mbuo nyei ga'sie caux m'deix ga'naaiv haih waaic nyei. Mv baac mbuo horpc zuqc jangx jienv gorngv mbuo mv horpc zuqc nyanc nyei ga'naaiv. Mbuo, Tin-Hungh njaaux mbuo, bun mbuo jaa-ndaangc mbuox mbuo mengh baeqc taux maiv horpc zuqc nyanc nyei ga'naaiv. Mv baac mbuo buatc yiem da'yietv Ko^lin^to Sou, mbuo buatc da'betv zaang da'cietv yiemc, yiem deix Ging-Sou ninh yaac gorngv mengh mbuo, ninh gorngv mbuo nyanc ziec miuc-fangx nyei caux ziec mienv nyei ga'naaiv nor, ninh gorngv hnangv naaiv nor maiv horpc. Ninh gorngv mbuo oix zuqc simv nqoi dongh mv deix jauv. Ninh gorngv mv baac maiv zeiz dauh dauh mienh bieqc hnyouv maaih deix mienh. Zinh ndaangc ninh gorngv baaix guenx miuc-fangx taux ih zanc ninh mbuo nyanc ziec nyei miuc-fangx nyei ga'naaiv, ninh mbuo ziouc haiz hnyouv, haiz guaix jienv hnyouv kungx jangx jienv ninh mbuo nyanc miuc-fangx nyei ga'naaiv ziouc haih maaih uix aqv. Hnangv nor, se mbuo zaangc jiex mienv oc, mbuo hiuv duqv zinh ndaangc mienv tov zuiz. Mbuo yiem nyanc nor hnangv nor, mbuo nyanc nor mbuo jangx zuqc, o, naaiv zinh ndaangc naaiv mbuo zaangc mbuo hnangv nor zoux naaiv. Ih zanc mbuo aengx hnangv mingh hnangv nor nyanc, mbuo yaac fih hnangv aengx hnangv wuov nor zoux. Naaiv maiv horpc. Ninh gorngv taux gorngv dongh mv norm mbuo jangx norm sienx fim naaiv, Ziouv Yesu bun mbuo jangx duqv gorngv naaiv mv horpc. Ziouv Yesu oix mbuox mbuo gorngv naaiv mv horpc. Maaih deix ziangh hoc mbuo la'guaih nyanc, mv baac mbuo nyanc liuz nor mbuo hiuv duqv gorngv mv horpc aqv, mienh muoz-doic. Aeqv, mbuo jaa-ndaangc mbungh jienv yiem naaiv, ninh gorngv weic zuqc mbuo zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc mbuo hnangv nor nyanc hnangv nor zoux. Liuz ih zanc mbuo sienx Yesu naaiv mbuo zuqc jangx taux gorngv dongh mv deix ga'naaiv naaiv ninh mbuo ziec jiex mienv nyei ga'naaiv. Mbuo mv zeiz mangc zanc ninh mbuo ga'naaiv, mbuo mv zeiz mangc piex ninh mbuo ziec nyei ga'naaiv, mbuo mv zeiz maiv oix ninh mbuo nyanc, ninh mbuo zoux nyei ga'naaiv. Mv baac weic zuqc Tin-Hungh njaaux nyei, gunv ninh mbuo zoux daaih nyei lai-coix naaic maaih deix dongh naaic ziec jiex mienv ni fai miuc-fangx nyei ga'naaiv naaic kuv nyei, mbuo mangc buatc kuv nyei yaac oix nyanc nyei, yaac buatc ninh ga'naaiv maaih jaax-zinh nyei, mv baac mbuo zuqc faix fim. Mbuo faix fim, faix fim weic zuqc Tin-Hungh gorngv mbuo mv horpc. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux naaic mv horpc. Se gorngv mbuo mv hnangv nor zoux naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mv horpc nor, maiv horpc nor maaih nyungc, ninh gorngv maaih nyungc gox jienv yiem mbuo nyei maengc, gox jienv yiem mbuo nyei sienx fim gu'nyuoz. Liuz hnangv ih zanc nor mbuo buatc Lorqc Yaangh Sou, mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc Lorqc Yaangh Sou, huaav Revelation wuov buonv sou mangc gaax hnangv nor gorngv. Ninh yiem da'nyeic zaang mbuo buatc Lorqc Yaangh Sou, mbuo buatc zinh ndaangc I^saa^laa^en. I^saa^laa^en maaih dauh mienh ninh gorngv taux Mbaa^laa^am. Mbaa^laa^am mv dauh mienh naaiv ninh se benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac ninh yaac sienx nyaanh zorpc jienv. Ninh yaac sienx nyaanh zorpc jienv, ninh oix longc nyaanh. Liuz nor Mbaa^lekv Janx, maaih dauh Mbaa^lekv nyei Janx se ninh mbuo nzorng haic I^saa^laa^en. Liuz nzunc hnoi nor ninh mbuo Mbaa^lekv nyei mienh naaic, ninh mbuo dorh nyaanh camv nyei bun Mbaa^laa^am weic zuqc oix Mbaa^laa^am mingh zioux I^saa^laa^en Mienh. Zioux I^saa^laa^en Mienh weic zuqc Mbaa^laa^am se benx yietc dauh Tin-Hungh nyei gong-mienh wuov nyungc. Mv baac ninh mbuo Mbaa^lekv nyei mienh nor, ninh mbuo hiuv duqv gorngv Mbaa^laa^am zioux I^saa^laa^en nor, hnangv haaix nor gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor muangx, hnangv haaix nor gorngv hnangv haaix nor zuqc. Liuz ninh mbuo mv noic duqv I^saa^laa^en weic zuqc I^saa^laa^en naaic guai yaac maaih banh zeic haic, weic zuqc Tin-Hungh caux ninh mbuo yiem. Ninh mbuo ziouc daav yietc norm za'eix daaih gorngv, ninh mbuo bun Mbaa^lekv mbuo bun nyaanh camv nyei dauh Mbaa^laa^am mingh taux mbuox ninh, meih oix zuqc mingh zioux I^saa^laa^en nyei mienh. Mv baac mingh taux haaix Tin-Hungh yaac gorngv mbuox ninh, meih ca'maanc zungv duqv hnangv nor zoux oc. Meih ca'maanc zungv duqv zioux I^saa^laa^en Mienh. Mingh taux haaix Tin-Hungh hnangv nor gorngv jienv ninh mingh, ninh mv maaih za'eix aqv, weic zuqc Mbaa^lekv nyei Janx bun nyaanh ninh camv cungx, mv baac ninh daav yietc norm za'eix. Ninh daav yietc norm za'eix bun Mbaa^lekv nyei mienh gorngv taux njaaux I^saa^laa^en gorngv, mbuox I^saa^laa^en Mienh miuc-mienv nyei ga'naaiv haaix nyungc mbuo yaac nyanc duqv nyei, mbuo zoux duqv nyei, maiv dorngc Tin-Hungh. Ninh se hnangv nor njaaux taux, hnangv nor njaaux taux I^saa^laa^en Mienh. I^saa^laa^en Mienh yaac muangx ninh njaaux nyei waac, se gorngv za'gengh dorngc Tin-Hungh camv zungv mingh. Se gorngv Tin-Hungh mietc ninh mbuo cingx daaih, nqa'haav ninh mbuo I^saa^laa^en zaah mangc buatc dongh mv dauh Mbaa^laa^am njaaux nyei leiz hnangv nor, ninh mbuo cingx daaih buatc cuotv daaih gorngv ninh mbuo I^saa^laa^en Mienh mv zeiz gorngv ndongc haaix piex weic maaih Tin-Hungh zoux ninh mbuo Ziouv mv baac zoux haaix nyungc ndongc naaiv doh naanc, butv baengc butv wuonv hnangv daic mi'aqv. Butv baengc hnangv zuqc kouv, maaih ziex nyungc la'nyauv yiem ninh mbuo nyei maengc gu'nyuoz. Liuz ninh mbuo zaah zaah cuotv gorngv dauh Mbaa^laa^am hnangv nor njaaux yie mbuo I^saa^laa^en Mienh nyanc jiex ziec miuc-fangx nyei ga'naaiv camv cung mingh, weic zuqc Tin-Hungh nouz ninh mbuo cingx daaih zuqc mv deix baengc ndongc naaiv kouv. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo daaih hnamv mangc gaax. Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh gorngv mv deix waac mv zeiz Tin-Hungh mueic jieqv mbuo, mv baac Tin-Hungh hnamv mbuo. Tin-Hungh korv-lienh mbuo, zoux weic bun Tin-Hungh yiem nitv fatv mbuo, bun mbuo duqv longx nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien oc. Yiem naaiv nor, mbuo buatc 14 yiemc oc, Laauc Yaangh Sou ninh gorngv, mv baac maaih ziex diuc yie oix gorngv meih oc. Yiem naaiv maaih deix mienh gan Mbaa^laa^am njaaux nyei leiz. Loz-hnoi Mbaa^laa^am njaaux Mbaa^lekv dorh I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz nduov ninh mbuo nyanc ziec jiex bun miuc-fangx nyei ga'naaiv, yaac zoux wuov buangh liouh nyei sic hnangv nor. Ninh mbuo hnangv nor njaaux, daaih Mbaa^laa^am njaaux I^saa^laa^en buangh liouh nyei jauv, gorngv taux maaih hienx nyei sic. Liuz ninh mbuo corc mbuox Mbaa^lekv Janx, mbuo dorh mbuo nyei sieqv naaic nzueic nyei. Mv noic duqv I^saa^laa^en Mienh, mv baac mbuo dorh mbuo nyei sieqv maah, mbuo sieqv nzueic bungx biu naaic I^saa^laa^en deic-bung mingh maah. Bungx 100 dauh I^saa^laa^en, mbuo Mbaa^lekv nyei sieqv njiec I^saa^laa^en deic-bung mingh, bun ninh mbuo longc jienv zoux jienv auv maah. Nyei hnoi Tin-Hungh ganh mietc aqv. Wuov nzunc hnoi mbuo hingh aqv. Mbuo buatc Mbaa^laa^am njaaux nyei leiz hnangv nor, mbuo cingx daaih buatc Laauc Yaangh Sou hnangv nor gorngv cuotv gorngv Mbaa^laa^am zoux nyei sic maiv horpc Tin-Hungh, weic zuqc ninh se yietc dauh zoux tengx Tin-Hungh douc waac nyei mienh, mv baac ninh njaaux I^saa^laa^en Mienh baamz zuiz. Tin-Hungh daaih gorngv yiem naaiv deix Ging-Sou bun mbuo mengh baeqc taux gorngv ih zanc mbuo zuqc faix fim. Mbuo yaac maaih faix fim nyei, maaih mbuo Yesu mienh camv nyei, longc nyungc leiz njaaux mienh gorngv taux mv benx haaix nyungc lorqc. Mv benx haaix nyungc, mbuo nyanc maaih dangh baav fai deix baav fai aax baav, mv benx haaix nyungc lorqc. Nyanc diqv dien hnangv fai nyanc nzunc hnangv, orqc, nzunc mbuo nyanc hnangv, mv benx haaix nyungc. Maaih ziangh hoc mbuo yaac haih hnangv Mbaa^laa^am nor, haih mbuox taux mbuo ganh nyei doic. Naaiv mbuo zuqc faix fim. Mbuo zuqc faix fim taux gorngv nyanc nyei jauv mv baac mbuo haih zoux bun Tin-Hungh mbuo maiv a'hneiv mbuo nyei maengc. Se gorngv Tin-Hungh maiv a'hneiv mbuo nyei maengc nyei ziangh hoc, mbuo maaih ziex nyungc jauv cuotv yiem mbuo nyei biauv zong, yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz, mbuo zuqc haiz maaih la'nyauv taux yiem mbuo. Mienh muoz-doic, naaiv deix jauv jienv nyei mbuo buatc dongh yiemc sou gorngv taux Mbaa^laa^am nyei jauv se yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 31 zaang, mbuo buatc yiem 15 taux 16 yiemc. Naaiv se zinh ndaangc gorngv liuz mbuo buatc Laauc Yaangh Sou yaac fih hnangv nyei. Hnangv nor gorngv mbuo mienh muoz-doic, hnangv nor mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc faix fim taux luonx horngc nyei jauv, faix fim taux nyanc ziec jiex mienv nyei ga'naaiv, faix fim taux nyanc nziaamv nyei jauv, faix fim taux nyanc naeqc jaang daic nyei saeng-kuv orv. Hnangv nor mbuo Yesu mienh mbuo zuqc faix fim taux mv deix. Mbuo buatc dongh mv deix Ging-Sou jienv nyei mbuox taux mbuo, jiex ndaangc mbuox taux mbuo faix fim nyei jauv, mv dungx hnangv nor zoux orqc. Jiex daaih mbuo buatc da'nyeic joux waac yiem naaiv ninh gorngv Yesu mienh gec nyanc nziaamv maiv gunv zuoqc fai nyiemz. Hnangv nor mbuo gorngv taux nyanc nziaamv nyei jauv mv baac jienv nyei bun mbuo oc, maaih deix mbuo buatc mienh haih mbuo zoux deix baav daaih naaic maaih ziangh hoc naaic hnangv gorngv guoqv deix baav mbuo mangc mv buatc nyei se mv benx haaix nyungc, mv baac se gengh mangc jienv nziaamv nyanc naaic mbuo zuqc faix fim taux dongh deix nyanc nziaamv nyei jauv. Mbuo hnangv jangx mbuo doqc jiex nyei, mbuo doqc jiex yiem naaiv Gong-Zoh sou 15 zaang 28, 29 yiemc jangx mbuo doqc liuz aqv. Mv baac mbuo ninh gorngv taux gong-zoh mbuo caux Singx Lingh hnangv naaiv nor gorngv, ninh gorngv gong-zoh mbuo caux Singx Lingh hnangv nor fiev fienx daaih mbuox taux mbuo nyiec nyei mienh gorngv taux gorngv mbuo zuqc gec nyei jauv. Mbuo ndaangc mbuo dongh mv deix Singx Lingh, Ziouv Yesu nyei Singx Lingh njaaux taux mbuo gorngv mbuo zuqc gec nyanc taux bieqc mienv nyei jauv. Mienh muoz-doic, naaiv hnangv haaix nor bun mbuo hiuv? Se gorngv mbuo hiuv liuz mbuo yaac nyanc, Mbuo nyanc nziaamv, nyanc jiex mienv nyei ga'naaiv. Mbuo nyanc naaiv hnangv nor, mienh muoz-doic, mbuo nyanc mbuo mv haih hnangv nor, mbuo nyanc daaih haih kuv nyei, mbuo nyanc daaih hnangv mbuo nyanc orv ธรรมดา nor, mv maaih haaix nyungc leic. Mv baac mbuo zuqc bieqc hnyouv taux se gorngv mbuo hiuv liuz, mbuo sienx Yesu mienh mbuo hiuv liuz, mbuo nyanc, mbuo nyanc nyei ziangh hoc, mbuo koi gaengh, mbuo koi mbuo nyei gaengh bun mienv bieqc daaih. Mbuo koi mbuo nyei gaengh bun mienv bieqc daaih nyei ziangh hoc, mienv zoux gong yiem mbuo nyei maengc aqv. Weic zuqc zinh ndaangc mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc mbuo daaih nyanc hnangv naaic. Ih zanc Tin-Hungh gorngv mbuo, mbuo mv duqv nyanc jiex mienv nyei ga'naaiv, mv baac mbuo mingh taux aengx caux ninh mbuo nyanc, mbuo koi jienv gaengh aqv. Wuov nzunc hnoi mbuo koi jienv gaengh bun mienv. Yangh naaic mbuo nyanc deix ga'naaiv bieqc daaih zoux gong yiem mbuo nyei maengc, cingx daaih bun mbuo mv maaih baengh orn yietc deix, yaac caux mv maaih njien-youh yietc deix. Hnangv nor mbuo mouz dauh mienh mbuo zuqc jiex ndaangc, jiex ndaangc simv deix jauv. Se gorngv meih simv se bun meih nyei sienx fim mengh baeqc gorngv Tin-Hungh oix nyei jauv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic mbuo buatc ninh gorngv oix zuqc, ninh gorngv oix zuqc geh jienv deix jauv oc. Ninh gorngv oix zuqc hiuv naaiv nyungc bun mienh nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Dongh mv deix jauv naaiv mbuo nzuonx daaih, tiuv daaih bun mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh nyei mienh naaiv, zuqc tiuv mv deix jauv. Zinh ndaangc mbuo nyanc, ih zanc mbuo zuqc tiuv, tiuv daaih mbuo mv horpc zuqc nyanc. Ninh gorngv naaiv zeiv fienx oc, fiev daaih weic bun taux Janx. Mv zeiv fienx naaiv bun taux mbuo zoux Janx nyei mienh. Mbuo benx Janx, mv zeiz I^saa^laa^en Mienh naaiv, njaaux taux mbuo zuqc nduov geh nyei jauv. Hnangv yiem mbuo deic-bung naaic, gorngv taux geh nyei jauv, maaih deix geh, hnangv jangx mbuo gorngv nyanc hopv ni, geh nyanc hopv nyei jauv ni, maaih deix mbuo geh laangz. Laangz mbuo taux wuov laangz naaic mienh buatc baqv jienv longx baa naaic, mbuo zungv maiv duqv bieqc, zungv daaih mv bun bieqc aqv. Hnangv nor maaih geh taux laangz, geh taux nyanc nyei ga'naaiv geh ziex nyungc. Liuz nor ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh oc, mbuo sienx Tin-Hungh nor mbuo oix zuqc geh nyei. Mbuo gorngv taux geh taux nyanc nyei ga'naaiv, mbuo mv horpc zuqc nduov nyanc mv deix ga'naaiv oc. Liuz nzunc hnoi mbuo mangc yiemc, mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc yiemc nduov Nzamc Leiz-Latc nyei sou. Mbuo mangc Nzamc Leiz-Latc nyei sou yiem 12 zaang 16 yiemc, dongh yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux mbuox mbuo 16 wuov yiemc ninh gorngv taux, yiem naaiv ninh gorngv, mv baac maiv dungx nyanc naaic nduov saeng-kuv nduov nyei nziaamv. Oix zuqc dox ga'ndiev ndau hnangv nduov dox wuom nor. Ninh gorngv taux, se gorngv mbuo daix saeng-kuv daaih nyei ziangh hoc, mbuo nyanc haaix nyungc saeng-kuv yaac duqv nyei. Dongh mbuo daix saeng-kuv ziangh hoc mbuo zuqc dox nziaamv njiec ga'ndiev ndau, bun mingh nqoi hnangv dox wuom nor. Ninh yiem naaiv ninh gorngv taux mbuo nzaaux nzengc, dox saeng-kuv nyei nziaamv njiec mbuo longc wuom nzaaux nzengc, mbuo nyanc duqv aqv. Mienh muoz-doic, nyungc-nyungc saeng-kuv nyei orv mbuo nyanc duqv nzengc, mv maaih haaix nyungc orv mbuo nyanc duqv. Mienh muoz-doic, mv baac mbuo mv duqv nyanc nziaamv hnangv. Tin-Hungh gorngv taux gorngv mbuo mv horpc zuqc nyanc nziaamv. Nziaamv se benx yiem mbuo nyei maengc gu'nyuoz. Ninh gorngv taux hnangv ih zanc nor ninh gorngv, mbuo buatc jienv nyei yiem naaiv ninh gorngv mbuo oix zuqc dox mbuo dongh naaic saeng-kuv nyei nziaamv. Mbuo daix saeng-kuv fai hnangv haaix nor zoux fai mbuo zuqc dox ninh nziaamv guangc mingh mv duqv liouh an jienv nyanc. Mbuo buatc maaih mienh camv nyei, buatc saeng-kuv nyei, mbuo daix saeng-kuv ni, longc ninh orv, mv baac mbuo aengx zaeng jienv ninh nziaamv dorh nzuonx daaih oc. Zoux ninh gorngv heuc baeqc wangc fai haaix nyungc ga'naaiv wangc fai nyanc hnangv nor nyanc. Yie zinh ndaangc yaac nyanc jiex nyei, zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc, domh mienh njaaux gorngv taux nyanc nyei ziangh hoc, ninh mbuo gorngv heuc mbuo fu'jueiv naaiv mv duqv nyanc, mv buangv yietc nyic deix hnyangx nyanc, nyanc ga'qiex beqv weic zuqc ninh zoux daaih maiv camv zoqc nyei, bun gaux duqv ninh mbuo mienh gox mienh nyanc hnangv. Ninh mbuo njaaux gorngv mbuox mbuo fu'jueiv duqv nyanc weic zuqc mbuo fu'jueiv nyanc mv maaih jaa-jiem. Liuz haih nyanc nzengc ninh mbuo aqc mv nangc duqv nyanc benx nor. Ninh mbuo njaaux mbuo gorngv, mbuo mv gaengh buangv yietc nyic deix hnyangx mbuo mv nyanc oc. Nyanc aac, nyanc se maiv horpc, nyanc qiex beqv. Liuz nor mbuo buatc maaih ziex dauh mv nyanc mv baac beqv haic naaiv nor. Bun cing tengx ninh mbuo zanv, fu'jueiv mv hiuv duqv zanv naaic, ninh mbuo se tengx fu'jueiv nyanc se zanv deix bun ninh mbuo. Hnangv nor nyanc nziaamv naaiv se maiv horpc. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv taux mbuo mv horpc zuqc nyanc. Liuz nor mbuo mangc yiemc yiem Tin Deic Douh Sou mbuo buatc dongh mv deix wuov, Tin Deic Douh Sou mbuo mangc buatc yiem da'juov zaang mbuo mienh muoz-doic dongh mv deix Ging-Sou ninh mbuox mengh gorngv taux mbuo sienx Yesu nyei mienh yiem wuov zanc loz-hnoi nyei ziangh hoc. Mbuo buatc yiem nyei da'juov zaang da'feix yiemc ninh gorngv, mv baac Maiv dungx nyanc maaih nziaamv yiem jienv orv, weic zuqc maengc se yiem nziaamv oc. Mbuo mienh muoz-doic, ninh gorngv, mbuo mv duqv nyanc saeng-kuv nyei orv ni, weic zuqc yietc zungv nziaamv se bun maaih maengc. Mbuo mienh muoz-doic, mbuo yaac fih hnangv nyei. Hnangv yie mbuo zinh ndaangc, yie mbuo dorng baeng nyei mienh, yie mbuo zoux taanx nyei mienh naaic, maaih ziex dauh mienh naaic, mbuo buatc zuqc mun ni, zuqc janx buonv zuqc ni, buatc longx-longx deix deix, mv baac nziaamv cuotv dangh ninh daic mi'aqv. Hnangv nor se yiem naaiv deix Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv, heuc mbuo mv duqv nyanc nziaamv, weic zuqc mbuo nyei maengc se yiem wuov nziaamv aqv. Se gorngv nziaamv yietv nzengc daaih, haaix dauh yaac daaih daic aqv. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, se gorngv mbuo nyanc nziaamv naaiv hnangv nor, mienh muoz-doic, ei deix Ging-Sou nyei waac, mbuo nyanc maengc, nyanc zuqc maengc nyei jauv hnangv nor. Mienh muoz-doic, mv baac hnangv haaix yaac mbuo mv gorngv, mv baac tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ziouv Yesu ganh caux mbuo yiem, mbuo zuqc gec nyei jauv yiem naaiv se nyanc nziaamv nyei jauv. Mienh muoz-doic, nduov gec taux mbuo maiv horpc zuqc nyanc nyei ga'naaiv nor se mbuox mengh bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv taux gorngv mbuo sienx Yesu nyei mienh mbuo zuqc nduov mbungh mv deix jauv, faix fim taux mbuo maiv horpc zuqc nyanc nyei deix mbuo zuqc simv nqoi. Simv nqoi se weic mv bun mienv bieqc daaih la'nyauv taux mbuo nyei maengc. Mbuo mienh muoz-doic, mienv ninh bieqc daaih nyei ziangh hoc ninh zoux bun meih maaih ziex nyungc kuonx hnyouv nyei jauv, zoux bun meih maaih ziex nyungc yiem meih nyei maengc gu'nyuoz, bun meih mv maaih baengh orn, bun meih maaih ziex nyungc yiem meih nyei sin daaih, bun meih nyanc ndie yaac mv tengx meih, zoux haaix nyungc yaac mv tengx meih, weic zuqc mienv yiem jienv meih nyei sin naaic. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic orqv haic dongh mv deix jauv naaiv, mbuo zuqc simv mbuo jiex ndaangc mbungh jienv dongh mv deix Tin-Hungh nyei waac an jienv Ziouv Yesu nyei leiz bun jienv mbuo nor, mbuo yiem jienv mbuo nyei maengc, mbuo zuqc jiex ndaangc simv deix jauv, gorngv horpc zuqc mv horpc zuqc nyanc nyei jauv, mbuo zuqc simv nqoi. Yiem naaiv maaih biei joux waac bun mbuo mienh muoz-doic jangx jienv. Ninh gorngv, Yesu mienh oix zuqc gec maiv horpc zuqc nyanc nziaamv. Da'yietv nyungc mbuo mangc buatc hnangv nor, maiv horpc zuqc nyanc nziaamv. Ninh gorngv, Yesu mienh maiv horpc zuqc nyanc ziec jiex mienv nyei saeng-kuv orv. Mv horpc zuqc nyanc dongh deix. Ninh gorngv Yesu mienh maiv horpc zuqc nyanc naeqc jaang daic nyei saeng-kuv orv. Naeqc jaang daic nyei saeng-kuv orv ni fai mv gunv hnangv nor, mv baac dongh wuov saeng-kuv nyei orv, dongh wuov nziaamv maiv cuotv nyungc. Ninh gorngv mbuo mv horpc zuqc hnangv nor nyanc deix orv. Ninh gorngv da'feix nyungc, ninh gorngv Yesu mienh oix zuqc gec taux zoux maiv lunx horngc nyei sic. Dongh mv deix jauv naaiv mbuo mienh jiem gec, mbuo mv horpc zuqc zoux mv deix jauv. Mbuo mienh muoz-doic, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Se gorngv mbuo jangx duqv oc, mbuo mingh haaix dauh nyanc hnaangx, mbuo jangx duqv nyei, ninh mbuo zoux nyei lai-coix camv nyei, mienh muoz-doic, mbuo ginv oc, mbuo ginv mangc haaix nyungc puix duqv mbuo Yesu mienh mbuo nyanc duqv nyei, dongh cuotv liuz ninh mbuo ziec jiex mienv nyei wuov deix saeng-kuv orv mbuo zuqc gec, gec jienv duqv nyanc. Se benx mbuo mv koi gaengh bun Saadaan bieqc. Mbuo mv koi taux la'nyauv nyei gaengh bun ninh bieqc daaih la'nyauv mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Diev naaiv hitv mbuo zoix buangh jiex.